Oh shit! Oh shit! Grabe! Labas! Takbo ka! So hi guys! Welcome back to my channel. This is Miguel Adventure Explores to. And guys, mag-reaction video tayo kay Team Morozov. Sa mga hindi nakakilala kay Team Morozov, ito yung isang ghost hunter sa Russia. So ito maraming views niya, kaya papanoorin natin to. Yan, titignan natin kung paano yung mga exploration doon sa Russia. Ayan, ito maraming mga gamit to sa Team Morozov. May nakikita rin ng mga clips nito ni Team Morozov na may mga equipment siya, maraming camera. So ito papanoorin natin. Bali, ayon sa title, ito papanoorin natin. Level 5 Poltergeist. Shocking paranormal activity captured on camera. So poltergeist, yun yung mga multo na kaya magpagalaw ng bagay. Ito yung mga tinatawag ng noisy ghost. Itong poltergeist ito. Yun, kaya lang pagalaw ng mga bagay at kung ano-ano. Yun, ito, pagalawin na natin to. Yun, kung nakita nyo. Lakasan nyo yung volume nyo, guys. Ты мне не можешь причинить вред. Я знаю. Я тебя не боюсь. Всем привет, друзья! Меня зовут Тим Морозов, и сегодня я приехал в тот дом, где однажды меня некая сущность, скорее всего полтергейст, кинула нож прямо в лицо. What? So may night vision siya? So may night vision din siyang gamit. Я оттуда тогда еще убежал, оставил камеры. So galing na pala siya dito забрал, dati, yung piniplay niyang clip на yon, dati niyang собственно, video. переборя свой страх, понимая, что в принципе они навредить не могут тебе, они только пугают. Я решил вернуться и попробовать снова побыть в этом доме. В планах безопасности я сегодня с собой не буду брать много техники. Возьму только штатив, наушники и звук. Вот, ну и, наверное, 4 камеры. Основную камеру со стабилизатором. Да, меня камера, все остальное брать не буду, потому что если придется быстро убегать, ну, чтобы там много техники не осталось. И не совсем удобно. So, hindi niya kinaya nung last punta niya kasi niliparan daw yung mga gamit. Когда у тебя в руках камера со стабилизатором. Вот, поэтому техники мало. Буду снимать все на экшн-камеру, ну и попробую установить несколько камер. Сейчас уже ночь, около 12, так что уже So ito yung time na to, alas 12 na daw to. Bali magdadala ulit siya ng camera pag papasok siya doon. Yun. Вперед. Конечно, очень страшно. Но все-таки я надеюсь, что эта теория работает и они не могут нанести вред. Лupit, Team Morozov. So parang katulad din na ginagawa natin, yung katulad yung explore lang nakaraan eh. Pagbaba ako ng motor, yan, diretso explore na. Yan, katulad din ginawa niya, ganito rin. Patakot din. Тут есть кто-нибудь? Sabi niya, tao ba dyan? Tao ba dyan? Mag-headset kayo guys, naririnig nyo kahit yung ilunok niya. Lumunok На siya. всякий случай. Sa takot. Вдруг еще какой-нибудь опять нож вылезет. Тут есть кто-нибудь? So, sabi niya, ayon sa subtitle, kumuha siya ng panangga kasi baka daw may lumipad na naman sa kanya na kutsilyo. So yung unang punta niya yata dito, may lumipad na kutsilyo sa kanya. Panoorin din natin yun, siguro sunod na upload nito.
Panoorin natin to. Fokusan natin. Вроде тишина. Попробую заняться установкой камеры. Все, сразу. So may mga camera siya na ini-install. Yan, bali 4 yung camera niya ang nilalagay. May night vision din, oh. Naka-night vision, oh. Okay. Камера номер 1. Panangga talaga siya, no? Baka kasi may lupad doon na kutsilyo daw. Kaya mayroon siyang shield. Вилки. Как валялись, так и валяются. И тут нож. Вон он. May kutsilyo sa side ko. Сейчас я. Так, куда здесь? Hindi ko makakatok. Я не желаю тебе вреда. Я пришел с миром. Хочу с тобой выйти на контакт, поговорить. Takot. Просто поговорить. Ito kama. Okay, nag-install pa lang siya ng mga camera. May gumagalaw sa paligid niya, no? Ano kaya yun? Ножа нет. Nawala yung... So yung may kutsilyo nakalapag dyan kanina no pagpasok niya, may nakalapag ng kutsilyo dyan. So tinignan niya ulit, sa editing na niya nakita yun na, tinignan niya na ulit sa night vision camera na yung kutsilyo pumunta sa ilalim pala ng kama or upuan niyan. Yan, tuloy natin yung video. So may entity or kaluluwa, spirits, demonic entity na naglagay ng, may naghatak ng kutsilyo punta sa ilalim ng upuan. So tutuloy natin yung video. Зачем ты взял нож? Зачем ты его спрятал?
Здесь камера. Удалось, что ты съехала вниз, по-моему. Я слышал, он кузов укатился, что ли? Типа того. Wala. Нет, где? На самом деле пипец страшно, друзья. Я не желаю тебе зла. Я хочу с тобой просто выйти на контакт. Блин, его сразу убрать, как только увидел. Nawala yung kutsilyo. Sana daw tinanggal niya na nung nakita niya na pagpasok niya. Я хочу с тобой связаться. Если ты готов со мной выйти на контакт и меня понимаешь, подай какой-нибудь знак. Это может быть любой удар одиночной стены, например. Bumukas yung cabinet. Bumukas yung cabinet. Я расцениваю это как знак, что ты со мной хочешь выйти на контакт. So, ang ginagawa niya kasi, kinakausap niya kasi na pwede ba kayo magparamdam sa akin. Kung gusto niyo akong hawakan, yan, magbigay kayo ng sign na pwede magkumatok kayo sa pader, ganyan. So, yun yung binigay niya kasi na sign. Kaya, yun nga, ginawa, hindi kumatok sa, ginawa ng multo, hindi kumatok sa pader, ginawa, pinabukas yung cabinet. Kung nakita niyo naman kanina, yung dyan sa night vision, bumukas talaga yung cabinet mag-isa habang nakatalikod siya. So, ayan, kinakausap niya na ngayon. Tingnan natin kung yung kasunod. Я положу крышку в защиту в надежде, что ты не будешь кидать меня предметами. Не будешь кидать меня предметами. И сейчас я достану микрофон и попытаюсь с тобой выйти на связь. Камера. Удачное место. Ты можешь сказать мне какие-нибудь слова? Как тебя зовут? Что ты такое за существо? И почему ты здесь находишься? Я хочу с тобой связаться. Ты можешь выйти со мной на контакт. Я хочу uznать твое имя. So, mapapansin nyo, dito siya pumokus sa may cabinet kasi dyan yung nagparamdam eh. Diba nag-export din tayo. Bali,
possible ito yung pinaka-hotspot dito sa lugar na to. Kasi kung nakita nyo dito rin sa kwarto na to, dito rin nakalapag yung kutsilyo kanina, tapos nag-slide sa ilalim ng upuan. Then yung sinilip niya ilalim ng upuan, wala naman siya nakita doon na kahit na nawala doon yung yung kutsilyo. So tapos nung kanina, 'di ba nakatalikod siya? Sabi niya, pwede magparamdam sa akin, gumawa ka ng ingay, katok sa kahit sa pader. Ang nangyari, nakatalikod siya, bumukas yung cabinet na to, yung pintuan ng cabinet. So possible ito yung pinaka-hotspot dito sa lugar to. Kaya dito siya pumukus, dito siya naglagay ng tripod pati camera. So tuloy natin yung video. Yan, na-excite din ako. Yung ko lang ito napanood. Oh, shit. Tao ba dyan? Ты хочешь со мной выйти на связь? На кухне? Oh, shit. Sa tenga. Sakit. Вот. Отойти от микрофона. Так можно дальше. Kahit sa tayo nga, tatse. So ayan, kung nakita nyo, meron siyang earphone, pati meron siyang mic. So ito yung gadget na kayang i-enhance yung mga activities, yung yung tunog sa paligid. For example, may marinig lang ng konting knock sa pag nakasuot sa yung headphone na yan, maririnig mo ng malakas. So ito pampa-enhance to ng movement ng paligid. Kahit may bumulong lang, maririnig niya yan. Ito. Pero nagdolo ko, kung makikita nyo, nag-feedback sa kanya. Hindi ko lang ba't nagdolo ko. Tingnan natin kung anong gagawin niya. Странности. Я хочу с тобой выйти на контакт. Хочу с тобой поговорить. Почему ты мне не отвечаешь? Ты даешь мне сигналы. Я хочу выйти с тобой на контакт. Какой-то шум появился. Конечно. Возможно, из-за машин. Ay, ito. Bali, oh shoot, gumalaw. Охренеть. Grabe. Naglabutan ako. Возможно, из-за машин. Охренеть.
Зачем ты это делаешь? Takot, no? Я просто с тобой хочу связаться, и все. Gumagalaw talaga yung ano, yung parang ayaw siyang pagamitin yan. Зачем ты это делаешь? Смысл? Мне кажется, что это похоже на что-то. На смех. May narinig siyang tumatawa daw. Что за ерунда? Кошка? Pusa, may narinig tayong pusa. Ты прикидываешься кошкой? Кто ты? Почему ты не хочешь со мной говорить? Parang di naman pusa yun. Isilip. Oh shit! Oh shit! Grabe! Labas! Labas! Takbo ka! К сожалению, из-за наплыва эмоций мне не удалось... So, kung nakita nyo kanina, yung sisilip siya sa ilalim ng upuan, may parang object. Siguro yun na yung napunta sa ilalim ng upuan kanina na kutsilyo. So, kung nakita yung kutsilyo, papunta sa kanya. Bali, lumipad papunta sa kanya, buti, hindi siya tinamaan. Tapos, tapos nataranta na siya, papunta niya sa palabas, nagliliparan yung gamit sa kanya. Hindi ko alam kung anong object yun, basta lumipad sa kanya, galing sa sahig. Yan, kaya nagtatakbo siya. Yan, explain niya kung ano nangyari. В машине записать мой разговор, то, что я рассказывал. Но суть такова. Судя по тому, что я прочитал в Википедии, в этом доме обитает полтергейст. И по всем признакам, по его поведению, опять так же, как написано в Википедии, это ang sabi niya, sinearch niya raw sa Wikipedia. Bali, sinearch niya sa Wikipedia itong lugar na to. Siguro kilala talaga yung lugar na to na may mga poltergeist dito. So, ito may poltergeist daw dito na level 5 nung sinearch niya sa Wikipedia. So, ito, haunted talaga yung lugar na yun. Poltergeist, noisy ghost, na yun, kaya nagparamdam sa kanya kanina. Gusto siyang saktan. So, level 5, mataas na level na yan ng mga ng mga entity. Yan. Уровень. Такие встречаются довольно редко. Но какой бы он сильно не был, в основном, судя по изученной информации, они не наносят сильного физического вреда. В основном только пугают. Поэтому я решил вернуться и попробовать его сфотографировать. Я не знаю, можно его снять на камеру или как-то запечатлеть. Обладает он какой-то плотностью, массой. Но я все-таки решил попытаться и взял Polaroid. Bumalik ulit siya. Gagamit daw siya ng Polaroid camera. Послушай. Я не желаю тебе зла. Naku. Yung flashlight mo, lobat. Oh, shit. Ano yun? Kaya yun.
Я тебя не боюсь. Ты мне... Что? Ты мне не можешь причинить вред. Охренеть. Я тебя не боюсь. Ты мне не можешь причинить вред. Yung camera niya nasa sahig, no? Sa camera o yung mic? Ganyan. Кот. Опять эти звуки кота. Я тебя не боюсь. Parang pusa yung tunog eh. Ты мне не можешь причинить вред. Я знаю. Я тебя не боюсь. Pwede kayo pakita sa akin, ganun. Pero maganda rin may Polaroid camera, no, sa exploration. Я тебе приказываю покинуть этот дом. Gulo ko yung camera, yung flashlight niya talaga. Я тебя не боюсь, я тебе приказываю покинуть этот дом. So, ang nangyayari, kung saan niya nararamdaman, kung saan yung paramdam, yun yung kinashots niya ng Polaroid camera. Yan. Bali, kung nakikita niyo yung film ng Polaroid camera, lumalaglag lang kasi parang hinahayaan niya lang muna lumaglag, tas mamaya na lang siguro after niya ng exploration niya dito, after niya ng investigation dito, tsaka niya lang pupulutin yan. Then, excited na ako makita ko ano yung mga nakuha na ng Polaroid camera. Yan, tuloy natin yung video. Pakinggan nyo. Chilyo. Вроде все кончилось. Конечно, я со 100% уверенностью не могу сказать, что я его изгнал, но именно после моих слов, после того, как я говорил, уйди отсюда, я тебя не боюсь, уйди с этого дома, раздался звук, напоминающий удар двери, захлопывание. Что-то вкусно? Также это может быть
что он просто пережил свой 5-й уровень и сейчас находится в состоянии покоя. Napaalit siya ng ganun lang. So, sabi niya kanina, mukhang it's over na daw. Ibig sabihin, tapos na yung mga napaparamdam dito. Napaalis niya na yung mga demonic, possible demonic poltergeist. Demonic entities na niya dyan dahil lang sa word niya na ganun. Yun yung sabi niya. Bali napaalis niya daw yung mga entity nandito. Dahil sa word na sinabi niya. Возможно, мне повезло наблюдать именно вот этот полтергейст 5-го уровня. Pero at least, di ba, yun, sabi niya rin, at least naka-experience siya ng level 5 poltergeist. Di ba? Lupet, Team Morozov. Потому что это встречается очень редко. Вот, но меня также не дает покоя девушка-призрак, которую видел водитель. Я ее не увидел, я не знаю. Я тут снимал очень много. Ay, mayroon pa raw sabi dito, sabi nung mga dumadaan daw ng mga ibang motorista, yung mga nakasakyan daw, may nakita raw dito babae. So, hindi raw niya nakita yung babaeng nagpapakita dito. Yan, iba poltergeist na nagparamdam sa kanya. Pero yung babae, hindi niya nakita. Pero, meron pa siya, may Polaroid camera siya, baka doon niya makita. Di ba, may mga Polaroid shots siya. Tignan natin, baka pakita rin dito. Это камеры мои, но они практически все сели еще во время съемки. Что они могли запечатлеть, конечно, я не находился в одной комнате. Я их, конечно же, пересмотрю. Но если я вам не покажу, и я в следующей серии не будет, это последняя, если я сейчас не покажу, то все, значит, они ничего такого не запечатлели. Я не знаю, появится он еще или нет. Сколько он может находиться в состоянии покоя. Какова его цикличность, какие периоды. Конечно, хотелось бы разгадать его тайну. Вот, и по возможности, я не знаю, можно ли как сфотографировать, как... So, wala sa punta niya na pala dito. Hindi raw siya babalik. Такого, правда, я не слышал, чтобы с полтергейстом общались. Вот, но все-таки он издает, как я понял, это он, звуки кошки. Возможно, он бы мог издать какие-то звуки, слова какие-нибудь. Yun nga, yan o. Sabi niya rin, may narinig siyang pusa kanina. So, narinig na natin yung pusa kung gumagamit kayo ng headset or kahit hindi headset, basta malakas yung audio nyo. May narinig siyang pusa, pero para sa akin, parang hindi pusa yun eh. Parang ginaya lang yung boses ng pusa eh. Kung napakinggan nyo, alam ko sang ayon kayo sa akin, na parang hindi pusa yun. Parang ginaya lang yung boses ng pusa. Ну, такого не было, по крайней мере, я не слышал. Может, что появится на ЭГФ, но не знаю точно, что здесь полтергейст, именно ничто иное. Вот, и скорее всего, если, конечно, он не ушел отсюда полностью, скорее всего, он однажды объявится. Когда будет возможность, я буду проезжать мимо этой деревни, здесь трасса просто, то я обязательно останусь здесь на ночь, если будет такая возможность. Может быть, удастся запечатлеть его на других стадиях. На 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ayun, 1, 2, 3, 4. Bali siguro na-experience siya na rin 1, 2, 3, 4 na poltergeist. Pang level 5 na yun na-experience siya dito. So, lupet. Natin mo job. Я уже подсобрал немного камеры свои. Magligpit ka ng gamit. Вот. Штатив вроде все работает, ничего не сломалось. Asa yung Polaroid? В общем, собираю все и ухожу. На этом, друзья, всем пока. Pakita mo sa amin yung picture. До скорого. Lah, walang picture. Asan yung picture ng Polaroid? Lupet. Yan, subscribe nyo to guys, si Team Morozov. So, kita nyo kanina, pagpasok pa lang doon, may paramdam na. Hanggang paglabas siya, paramdam. Tapos may narinig tayong mga katok-katok. Tapos, basta ang dami natin nasaksihan doon. Yan, yun yung level 5 na poltergeist daw. Yun, subscribe nyo to guys, si Team Morozov. Malupit to na ghost hunter, paranormal investigator sa Russia. So, ayan, nasa 600k na pala yung subscriber niya. Tapos 263 na video. Medyo madami siyang video sa akin. Kasi ako nasa 220 pa lang natin yung video ko. Ito siya 260. Pero maganda yung mga video nito. Hindi lang basta exploration, talagang i-investigate siya, nag-overnight siya, nag-stay siya ng 2 to 3 days. Yan, tapos ang dami niyang gadget, ang dami niyang camera, talagang kuwang-kuha yung mga paramdam. Yan, subscribe nyo, Team Morozov. Yan, lupet. Yan,
Hanapin ko kung may kadugtong pa to kasi hindi natin nakita yung shots ng Polaroid. Makita natin kung ano yung mga pinaglabas sa picture. Yan guys. So may mga sunod pa tayong na video kay Team Morozov. Tapos maghanap pa ako. Kung may request kayo na reaction natin yan, comment nyo lang sa baba. Yan, tatry natin reactionan ng Lupet Team Morozov. Yan guys, maraming salamat sa panonood. Happy New Year sa inyo lahat. God bless sa inyo lahat.